Onris kullanıcı yorumları 3. Ürün tek kelimeyle mükemmel. Mutlaka kendi firmasından alın. Satıcı gerçekten ilgili. Her türlü sorunda yardımcı oluyor. Ürüne gelince onlarca ürün denedim. Hiçbiri işe yaramadı ve kullanımı çok zordu. Tek çare SPAP cihazıydı. Horlama ve apne sorunu vardı. Bir aparat sayesinde ne horlamam ne de apnem kaldı. Sabahları çok rahat kalkıyorum. Nefes kalitem %43'lerdeyken son bir aydır %97'lere çıktı. Alacak kişilere şiddetle tavsiye ederim. Umarım herkesin işine yarar. Merhaba, geçen ay almış olduğum horlama aparatından çok memnun kaldım. Size ve kullanımla alakalı telefonda sabırla yardımcı olan Murat Bey'e teşekkürlerimi borç bilirim. İyi çalışmalar. Onris horlama ve uyku apnesi protezi için teşekkürler. Benim şikayetim sabah kalktığımda sürekli baş ağrısı, saat 10'dan itibaren sürekli uykum gelmesi ve uyuma isteği, kalktığımda ağızda kuruluk ve tahriş, sürekli yorgunluk hali, günlük hayat kalitesini çok düşürüyordu. Bu ürünü internette uzun araştırmalar sonucunda buldum ve başka yerlerde bu ürün 2500 lira civarında ve bu kadar kaliteli değil. Adeta hayatım değişti bu ürün sayesinde. Sürekli destek veren ve bize yardımcı olan Murat Bey'e ne kadar teşekkür etsem azdır. Sakın tereddüt etmeden alınacak bir ürün. Çok teşekkürler. Horlama ve uyku apnesi ciddi bir sorun olduğu için ürünü 4 gün kullandıktan sonra yorum yazdım. Öncelikle horlamayı önlüyor. Gece uykuda çıkma ve sabah çene ağrısı yaşamadım. Kalıp alırken dişlerin tam ve düzgün oturmasına dikkat edin. Ben şimdilik 0 yani sabit ayarda kullanıyorum. Tek sıkıntı ortodonti tedavisi görenler için dişlerde oynama yapabilir. Sağlığınız ve çevrenizdeki kişilerin uyku kalitesi için bir deneyin derim. Onris çene ilerletici protez, kolay ve etkili çözüm. Kullananların %94'ü memnun veya çok memnun. Horlama tedavisinde %83 tam etkinlik. Uyku apnesi tedavisinde %77 tam etkinlik. Belçika'daki kuzenimin tavsiyesiyle aldım. Çok etkili. Firma ilgili ve çok yardımcı oldular. Biraz alışmak gerekecek ama genel olarak %90 faydalı diyebilirim. Tavsiye ederim. Rahat uykuyu özlemişim. Horlama ve uyku apnesinden kurtulun. Onris horlama aparatını uzun yıllardır süren horlama şikayetim için kullanmaya başladım. Ürün tek kelimeyle mükemmel. Çenemde biraz ağrı var ama zamanla geçeceğini düşünüyorum. Horlamadan kurtulmak için burun ameliyatı dahi olmuştum. Fakat şikayetim devam ediyordu. Bu cihaz sayesinde kurtuldum. Ayrıca şunu belirtmeden geçmek istemiyorum. Ürünü temin etmemize vesile olan Murat Bey her yönüyle çok iyi bir insan. Her şekilde iletişim kuruyorsunuz ve çok ilgileniyor. Bu ürünü kesinlikle tavsiye ediyorum. Tereddüt etmeden alacağınız bir ürün olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Murat Bey'e buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Onris horlama ve uyku apnesi protezi ile ilgili bilgi almak için 0506 764 06 66 numaralı telefondan veya n11.com, trendyol.com, hepsiburada.com, gittigidiyor.com veya onris-horlama.com adreslerinden ulaşabilirsiniz. Sipariş için videonun açıklamalar bölümündeki linklere tıklayabilirsiniz.